pa radio ukamvera ena ma platform osiyana tufuna tikakuthokozeni chifukwa chakuti no munapeza mpata ngati umenewo kuti mumve uthenga ochokera ku chipani chanu cha Democratic Progressive Party ndi mmene chakonzera boma kuyambira pa 16 September. Komanso ino Atolankhani Mulungu akudalitseni, tikuthokozeni chifukwa cha kubwera kwanu. Ulendo uwo watsalawo tiyendeni limodzi, nanunso mufuna kupulumuka apapa ena kupa kuti mukalembeza bwinobwino kopyezedwa apapa kumaopyezedwa. Tikufuna zimenezo zikhale zoti mbiri yakale pa 16 September tikapulumutse dziko lino. Muliso ndi responsibility yoti tikapulumutse dziko lino. Anthu kumudziko akuvutika, anthu kumudziko akukhala ngati kunoko siku Malawi yani. Nditi ndi ntchito yoti tigwire. Ndipo amenewo ndikuthokozeni nonse tafika kumapeto. Makamaka inu abenipiri tikuthokozeni, Bambo Sulemani tikuthokozeni, Maina Vicha tikuthokozeni. Komanso tikathokoze Professor Arthur Peter Mutharika potilola kuti no ndikutituma kuti tikamangitse press conference imene. Mulungu akudalitseni nonse zomwe kwambiri. This is the end of. If you have any questions, surely you have. This is we will see how, but this is the latitude that we are giving you to engage the party on the issues that we have raised. Specifically the issues that we have raised, we should not depart from the main issue, the issues that we have raised here. Do you have any questions? Thank you very much. You come forward there and you first of all introduce your name and ask your question. Thank you. Do you have a separate, the same one? Okay. Okay, dzina langa ndi Innocent Mphongo akuchokera ku Times. Poyambirira mangofuna kukhala clear kuti nkhani ya zomwe afuna apanga nawo sa president kuti are you against the price ya 98,000 kapena mtengo autsitsa pang'ono kapena pamene pomwina tikhale clear kuti cheni chomwe chikukambidwa ndi chani. Chachiwiri mutakhala kuti mwasankhidwa pa chisankho chomwe chitike next week, mwina ngati DPP mukuona kuti mtengo wabwino wa fertilizer umene Amalawi akhoza zamba ogula next week ndi kuti chifukwa kuti mvula yatsala kale pang'ono kuyamba, komanso zidachitika kuti akusankhani next week yomwe nkhani yokhudza AIP position ya DPP ndi yotani, mupitiriza AIP kapena itetsedwa pakhala ndondomeko zotani. Ndikufunsa izi kuti mwina 4 or 5 weeks from now anthu ayamba kulandira mvula. Ziko mwambiri. Dzina langa ndine Kasimu Aubi kuchoka ku Zodiac. Taupitiriza ufunsa chabwino. Mati dzina langa ndine Kasimu Aubi kuchoka ku Zodiac. Ndi mafunso awiri. Funso loyamba ndilokhudza issue ya kagulidwe ka katundu kumbali ya boma kudzera ku government to government arrangement. Ndikufuna ndimve kuchokera kwa inu mutakhala clear kuti position ya chipani chanu kumbali ya kagulidwe kudzera mu ndondomeko imeneyi, position ya chipani chanu ndiyotani nanga atati Amalawi akuvoterani wiki yamawa kapena masiku amene uchepa akubwerawa, your immediate solutions to mavuto ngati amafuta akhale otani ma solutions yake, the how part yakachitidwe ka zinthu zanu mwina Amalawi mutawadziwitsa. Lomaliza ndimafuna nditamva kuchokera kwa inu ngati chipani pa chisankho pamakhala zinthu ziwiri makamaka zitatu zimene zimachitika. It's either mutha kupanga voti ndikufanana mphamvu, oro mutha kupanga voti ndikuwina amene ali ngati opponent wanu kapena kuwina inu amene. Panokha mukuzikonzekeretsa motani komanso anthu anu mukuwakonzekeretsa motani kumbali ya acceptance ya zotsatira za chisankho zomwe zingabwere. Gift Kamera PFM fusanga ndingofuna ngonjeza lumwa fusa Kasimu Aubi kuti inamba kuti mwakuma ndi amene atabwerenga mkulu wa ICB masunga timembe wamkulu wa boma mwasankhatu maudindo kuti mulishua kuti pa 16 pano mukulola tumboma ngati mune futukozera Kasimu kuti pakisankho komwe zambiri kugonja ndi zina zotero simuona kuti muna mwapasa overconfidence Amalawi.
Zina langa ndine hivi Tabitha Masirengo jaga CFC radio. Mwina Funso langa libire wa benipiri mwanina hapo masindiko na kuti ngati akuchipani mwaphunzira hapo ziwiri zitatu zimene mmakwitsa mbuyo. Makamaka ndi zinthu ziti zimene mungati unikira komanso mwina kwaziwitsa malo amene akutimvera nthawi maso kutionera kuti pa mistake ake ndi atiwo makamaka. Allow us to respond to these 4, if not 5 questions. We'll start with the first question. Can you take it? Sure. All right. Innocent, we are not against any price decrease on any commodity that will assist to alleviate hunger. One, what you should know, Joguti, fertilizer is not a controlled commodity in Malawi. Prices of fertilizer are determined globally. That's why kuno kuti kafuna kusisa mtengo wa fertilizer. Timakhala ndi program ngati AIP kapena ma subsidy program. Kuma sungangozuka lero munthu ndifake kuti ndi za fake. Angozipanga mwina for 1 week using fertilizer amene ali intended for a program. Kumenenso kuliphwanya lamulo. Chimene tikunena ife ndicho kuti munthu sungangozuka nkunena kuti kuyambira lero mafuta a diesel muzigula pa mtengo uwu. Chifukwa chokuti mafuta aja they are controlled globally. So ngati mukufuna kusintha mtengo mupange program ngati mene ilili athu ya subsidy program panopa imene amaitchula kuti AIP. Through that program government imalowesamo subsidy social responsibility yake yothandizirana Malawi kuti akhale ndi chakudya. Njala ili ku Malawi kuno ikhoza kutha 1 year kukhala ndi successful program ya subsidy 1 year kuthetsa njala. Zinachitikapo mbuyomo ndipo zichitikapo so lendo no. AIP, what next? AIP chatukithetsa tithetsa tizaifufuza pano ndikunena pano tili ndi mamodo amene taphunzira. Naphunzira ena ku Kenya, tinaphunzira ena ku Tanzania, pompa pa Zambia apa. Kachitidwe kawo si mmene tikupangira kuno. Tikanena ya ku Kenya ikupindula kwambiri. Tikufuna tibwerese system ya new one imene ite pindulire mulimi weni not vendor. Target 1 year tithane ndi njala ndipo zichitika. Komanso sitikuchita target njala yokha because tikuziwa so kuti ma program our subsidy program can also assist to generate the much needed forex. Titakhala kuti tikuyuza so ma program for cash crops imene imatibweresera forex. Ndiye tikuyang'ana mbali zonse kuti kodi tichita bwanji benefit mbali ya forex, mbali ya chokudya, komanso mbali yokuti tisakhaliso ndi njala kusogolo tizisunga zinthu zokwanira. Yes, ngati DPP tilokonzeka kuvomera marizasi achisankho. Koma pokapoka titakhutisidwa kuti chisankho chaenda mwa chilungamo, chaenda mwa transparent, osati zitikumva panozi ngati chipani takhala tikudandaula kubungwe loyendesa chisankho talemberako makalata angapo ena mpaka lero sakanati yankhe. Izi zimene zimabweresa kukayikirana. Izi zikumvekazi ameki sakumayankhirapo kumatipanga ashua asinthe mmene upangira zinthu. Tifuna tikhale assured. Mukuziwa DPP imavomereza zinachitikapo mbuyo mo tinavomereza. Tikudandaula kwambiri awanzathu a Congress sanawinepo chisankho since 1964. Inawina tu chisankho si Malawi Congress, inali tonse alliance. Amalawi samayi wale zimenezo. Congress sinawinepo ndipo sizawinapo chisankho. Anaphatikiza nzipani 8 kuti awine. Lero asamazimve ngati utanawina ndiwo. Ayambe kwakonzekeresa anthu awo
mene timaluzira zaka zonse ulendo uno tikuluza yamani kukonzekera DPP machosa boma ili kunja ulendo uno tikupangaso zimenezo. Ndimalize moteromo moderator zikomo kwambiri. Kukonzekera kwakonzekeretsa anthu ndikumva kuti anawo kumeneko kumpandako achoka kale malaimu anawo apita kale ku US athamangitsa auza kuti zipitani ku US tsogolani ndiye kuyamba ayamba kale kupakira ayamba kukonzekera ndithu kupakira timati titero kuti panali sofuso lakuti the how part on ending the fuel crisis honorable Ben Piri muthaso kulitenga imeneyo komanso pali lina lakuti are you sure of winning limenelonso mutha kulitenga kumapetopeto we have the lessons that we have learned kuti tipange bwanji ndiye kuti no pamenepo tatengani tioneso mai mutatenga litwene. Okay, the lessons learned. Yes, over to you bwana. Ndithokoze kwambiri bwana spokesperson ndingonjezera kaye kuti mmene mukudziwira credibility ya chisankho is a seiko mukudziwa nonse Atolankhani and you have not questioned until today kuti make commissioners a DPP proposed atatu onse anakanidwa. As a fourth estate you've got a responsibility and you needed to question kuti kodi anthu osewa alini mavuto, so you tell us whether free and fair is there or not, but otherwise all being equal our president is a president that respects the rule of law. And mafuna so ndiyanke funso lona kuti masankhiratu maudindo ndikhulupirira kuti mbali wanga ndi wankulu ndithu unamba ona kumzimayo yembekezera and ndikufunsa kuti unamba umaona mzimayo yembekezera akugula matewera mwana atabadwa ndikhulupirira kuti kulibe umagula matewera mzimayi aliyembekezera ndiye kuti pamenepo wakonzeka. DPP is not an accident waiting to happen. We are not doing try and error. We have been there before, we've been out of government and we've been in government, and you know very well tinali opposition pobwerera what we did within a shortest period of time. Inflation inali 30% ngati pano we brought it down to single digit, if you recall very well. Izi ndizimene expertise ya DPP ilimo timadziwa. Nchifukwa chake lero ndingatokusimikizirani kuti chifukwa chokuti we are not an accident waiting to happen. All structures have been set. A president anakuza nikale kuti anachita constitute a recovery committee and report anakuza niso kuti lililede linaperekedwa kale kutoko from pa 17 we are starting to operate because Malawi cannot wait any longer than pa 17 chifukwa cha mavuto amene alipo. Ndi zinthu ziti zimene taphunzirapo mayi ndikuuzeni olo iniyo tsitsi limene mwamangalo alipo wina akamene limanyasa koma inu simudziwa chinsisi chakulamula boma ndikumvetsera. Taphunzira kunena kuti tidzi makutu athuso ku ground olo tikakhala tikupanga chabwino tidzimva kuti kodi zikuti bwanji and then respond where necessary. Number 2, ine sindinkadziwa until recently kuti anthu akaika number plate ija ulembedwa kuti ana adadi yena zimapweteka kwambiri osati masewera. That is history. You will not see again number plate yolembedwa ana adadi as we go, because that was concluded as executive arrogance, and that is history. It's not coming back again. Tapuziranso in our interaction with our colleagues, particularly from the north, kuti we have done very well by appointing senior government officials, for example cabinet ministers. Mukukumbukira kuti tinali ndi army commander from the north, mukukumbukira tinali ndi speaker from the north, mukukumbukira tinali ndi chief justice from the north. Out of the arms of government, President Peter Mutharika professor anali wakuno, ina also were from there, and to us we thought we are taking care of issues. Koma titapita ground anatuza kuti yayi pasa makali pamwamba pokapo because ukusizima idabwino bwino mukamalo wako musiku ndi ana omwe wazizisatidwa pada kalipano. One of the things is many the incoming chief secretary is working on is to look at kodi ma positions alipo motani using merit madera onse apambane ndipo apeze nawo. So if you ask me, I will tell you
Those are some of the lessons that we've learned, and we've put up structures to make sure we do better. Thank you. Mwana mabasa zina sana bado. Magua matewera kama zina padira. Zikomo. Panali ndafuse mai na vicha ndizanka kumapeto. Pane patsalepo ndizanka ineyo. Okay, ineyo ndi yesera kuyankhako funso limene lachoka ku CC radio. Atifunsa kuti taphunzira chani mu nthawi imeneyi. Tizonadi ifeyo have learned a lot of things. Taphunzira kuti Amalawi akamachita feel pain, Amalawi amachita feel pain pamene ma expectations awo sakukwaniritsidwa, amamva ululu kwambiri. Taphunzira chimenecho. Amalawi amafuna kumvetseredwa, akamadandaula kuti chakuti sichili bwino amafuna kumvetseredwa msanga. Chimenecho taphunzirapo ndithu. Komanso taphunzira kuti Amalawi amadana ndi corruption, ndipo we are going to do better. Sitilola ziphuphu ndikatangale kuti zimere nthenje mdziko mwathu. Mukayenda pena paliponse anthu aona kuti a DPP muli ndi manifesto yabwino, koma kodi awa ankhala kale m'maofesi amene anazolowera katangale pochita procure katundu wa boma, katangale kuti mwina munthu apeze contract, katangale kuti zonsezo taphunzira kuti zimapweteka mitima ya Amalawi. Ndipo ifeyo tikayesetsa kuna kuti boma lathu likagwire ntchito moyika zinthu poyera, komanso mosayang'anira chigawo chimene akuchokera. Tamva kupweteka 2020 Central Region itatuukira kulephera kuyenda munthu utavala nsalu ya DPP kudusa mu Lilongwe kumafuna kuphedwa chifukwa choti wavala nsalu ya DPP. Lero tikamadusa mu Lilongwe, kulilongwe sopano ndi kwathu, home of DPP. Kuchita ukoma kungoyamba uyenda kaya uyenda pansi boma ilo paliponse. Zimene zizatiphunzitsa kanthu kuti mwina sitimachita bwino. Ndiye chifukwa cha chimenechi ife tikaonjezera zabwino zimene tinayamba kale. Koma mukudziwa DPP chifukwa cha kanthu akuifuna kuti ibwerere chifukwa imachita bwino, imagawa zinthu kukopose ponse, imayesetsa kumbali yake. Ndipo tipitiza kuchita bwino pamodzi ndi president wathu amene amakonda aliyense mopanda tsankho. Amatinena kuti ifeyo timachita promote tribalism, koma sizoona. Kuti muyang'ane cabinet yathu inali ndi nduna zochoka muzigawo zonse. Kuchita compare ndi cabinet ya anzathu alerowa, nduna zonse zachoka maboma awiri atatu pomwepo Lilongwe dowa kungozungulira pomwe ife tinali ndi nduna kuchoka kumpoto, nduna zikulu maudindo akulu amene anena kala mzanga, mipando ikulu imene machoka muzigawo zonse. Koma anzathu awa wasichoncho kuno kumwera mungatiwerengere kuti kuli nduna zingati zongopakidwaso pakamwa, si ndunaso zoti kuwerengeredwa ayi. Chipongwe cheni ndezo sezo zatiphunzitsa kuti pamene anzathu alephera apa ifeyo pamene tikachite improve kwambiri, chifukwa sumabwereza mistake imene anzako ayipanga kale. Ndi awalephera kudyetsa anthu ife tukadyetsa anthu, awalephera kupanga passport yabwino ife tikubwera ndi passport yoti ilemekezedwe dziko lonse lapasi, awalephera kusamala okalamba powanamiza 15,000 pamwezi ife tikubweresa program through Ministry of Gender imene imasamala ma elderly people. Awalephera kusamala anthu odwala mchipatala, alephera kuchita provide zinthu zofunikira kwa anthu odwala ndi ena ovutika. Ife tikukasintha zimenezo, tikubwesa mankhwala, tikubwesa ma beddings abwino, zipatala zathu maintenance yabwino, kumanga ma health center m'midzi monga tanenera manifesto. Zambiri zimene awa alephera ndi lesson ya ifeyo, chifukwa sitingabwereze mamuna anzako sangabwere pakomo kulephera kumanga chimbudzi. Ndiye iweso kwatire mkazi yemwe usamanga so toilet, kumakalowa toilet yapo ngozi mutu wako sukugwira. First thing ukafika wena umange toilet kuti usiyane ndi abambo acho kaja. Ndiye ife zonse zimene alephera awawa ndimene ikakhale mphamvu yathu, ndimene ikakhale chimwemwe cha Amalawi, ndimene ikakhale chitonthozo cha Amalawi. Amalawi mitima yo ikachira chifukwa zonse zalephereka ndi zimene ife tukazikonza. Thank you very much. Tithokoze noti kufika kumapeto. Ena munafusa kuti how confident are you? Are you really confident of winning? Yes, we are winning.
We are winning because Malawians are tired of the continued suffering. Amalawi atopa ndi mavuto. Sikukhulupirira kuti kuli Malawi wina aliyense amene akuti njala imene ipitirire ayi. Kulibe. Sikukhulupirira kuti kuli Malawi ndi mmodzi yemwe amene akuti ulova umenewo achinyamata ino tipitirire beni mala Congress Party. Kulibe. Lokota tipatsa ma 5000. Lokota tiveka ma t-shirt. Kulibe. Tilandira 5000. T-shirt tivala. Koma pa 16 September tukapanga zatsogolo lathu. Nchifukwa chake tikuwafusa anthu onse tikukumemeza anthu onse kumene muliko kapangeni zatsogolo. Muyang'ane pa nyumba pano. Taonani akazi anu, taonani amuna anu, taonani ana anu, taonani makolo anu. Kodi responsibility muli nayo 5 years mukwanitsa ndi boma lake liro. Tikhalira kumangopempha kudikira ndalama ya 5000 yochoka kwacha kwe. Kapena t-shirt yochoka kwacha kwe. Tikufuna tilime. Fertilizer apezeke. Osatongopezeka pa 2 weeks poka. Ati campaign. Iyi ndi timanena kuti political handout. Kungopereka chifukwa choti afuna mavoti. Kuchoka pamenepo mavuto okhauka. 5 years. Ndetu ife tili confident kuti tukawina. Tukawina chifukwa choti Malawi akuti tikawine. Osati ife pa ife tokha. Ife tikudzipereka ku mtundu wa Malawi ngati nsembe. Kudzipereka ngati nsembe kuti tikapulumutse mavuto Malawi mavuto amene. Professor Arthur Peter Mutharika, Dr. Jenny Ansa akudzipereka ku mtundu wa Malawi ngati nsembe. Alibe paiwo okha ali ndikuthekera kuna kuli konse lokwa atangokhala ku nyumba lokwa adzipanga zawo koma adzipereka ku mtundu wa Malawi. Atapanga zawo they are already accomplished. Ndi anthu anagwira ntchito zawo ndipo pati akufuna kuwapulumutsa mtundu wa Malawi ndipo akudzipereka. Timafuna tipemphe kumapeto Malawi nonse mwamva asakunamizeni achakwera. Palibe akunamizeni. Kaya mumba asakunamizeni. Mukaona akamati akumakwera malole aja kutenga mamisonkhano sei chamachita kutenga anthu. Watenga kuchoka kwina kwake kubwera nawo malole. Malole ake ndi omwewo. Amataka choka pano ulendo pita nawo kumangochi. Malole omwewo kuatenga amaenda malole momwemo. Akatero anyamatawo ndi amajudula no ma pictures aja. Inuyo a media mukudziwa zimenezo. Umapezeka anthu ena ake ayang'ana mbali yawo. Ena ayang'ana mbali yawo. Ena avala zosiyana. Ena akukwiya, ena akusangalala. Ena nkhope ya mwana upeza nokuti ngati maluwa. Chifukwa chani akuti kunamiza disinformation, kunamiza Malawi adzinena kuti ali ndi anthu. Komatu pa ground aipo 70 imene atulukayi 31% yawo ichi sungawine chisankho. 6% yawena wacha sangawine chisankho. Wose aja afuna chani akufuna kuti Malawi mudzizunzika. Tiye tikavotereni Professor Arthur Peter Mutharika, tiye tikavotereni Dr. Jenny Ansa, komanso tikavotere DPP ndi ma alliance partners onse afford tiye tikavotereni. Ndi mawu amenewo ndikuthokozeni. Konse kumene tayimika ma MP a DPP kavotereni. Konse kumene tayimika ma MP a Ford kavotereni. Konse kumene tayimika ma MP a ma alliance partners kavotereni. Tikuti pa 16 September tipulumutse moyo wa Malawi. Ndi mawu amenewo ndikuthokozeni nonse tafika kumapeto. Mafunso asitifunsa soena. Zikomo kwambiri. Kapena ndakuphera nufulu. Zikomo kwambiri tathokoza. Mulungu akudalitseni, Mulungu adalitse Malawi. Tiyeni tigwire ntchito limodzi kufika pa 16 September.